Šta smo prvo da vidimo? Counter Strike. The infamous Star Grind. Yes. Za one koji ne znaju, preko 17.000 ljudi je dobilo ban u Counteru, trade ban, na godinu dana, zato što su koristili bugged XP lobbies da farmaju zvjezdice u No Armory passu. Da, i to onak, za kontekst, po normalnom meču otprilike mislim da je za 5 do 10 zvjezdica je otprilike sat i po igranja. Da, oni su dobivali po 10 zvjezdica po jednom pasu, dok je recimo za normalan game u competitive ili premijeru dobivalo se 1 do 2 zvjezdice, oni su dobivali 10 na jednom. Za 13-14 minuta igranja. I nije bilo Znači, 6. Dima je uspio u 6 minuta odigrati jedan game. Dobro, ali u jednom deathmatchu, kogod deathmatcha traje, toliko su dobili skoro 10 puta više nego što je intended. Ja dobro, i onda Valve Respawn dobio pečo i opet su našli načina. I bilo je samo na Dustu, mi se čini, ja? Da, prvo je bilo bacanje nadeova, pa su to popravili sa ADR-om. Pa su nakon toga krenuli sa P90-em, samo Dust igrat deathmatche. I onda su našli način kako da u server settingsima promijene u Team Deathmatch, što više ne postoji u igricama Countera. I preko toga to je bio invite only lobby, znači ljudi su samo mogli doći ako znaju nekoga ko zna već taj lobby. Da. I to je Counteru, to je Valveu smetalo, išao je ban svima njima na godinu dana. Da li ti misliš da je to justified ili nije? Mislim, stvar je u tome što u svim igrama uvijek je bilo ako se exploitalo nešto je bilo završavalo banom. Tehnički oni nisu ni bani, samo nemaju trade trenutno. Što, dobro, možda im igra ulogu, ali opet i ne, pošto i ovi novi skinovi iz Armor Passa nisu tradable iste sekunde, tak da ono. Jeste, ali misliš li da je ovo neki početak neke strožije kategorije Valva? Ne, ovo je strožija kategorija zato kaj su im bili skinovi i market kritični, zato su se i obranili bili sa takvim stvarima. Jer, šta je bilo? Prije 7 mjeseci imali su one teleport glitcheve po mapama. I sad imaju onaj slide, ko neon slide u Valorantu, ako se vidio. Da, zanimljivo. Ali, evo šta, PSP 1G streamer recimo, on je bio, ima baš njegov poznat klip kad uđe u Apps na Infernu i porta se tamo na onaj balkoni u second midu. I to je sve bilo napravljeno, mislim on je to napravio u public lobby, ali to je sve bilo onak napravljeno recimo za, kao da se vidi i da Valve to popravi. Pa sad tehnički i ovi ljudi koji su exploitali bili Armory Pass je tehnički isto trebalo moći biti da Valve to popravi. Mislim, Valve je mogao to riješiti na više načina, mogao jednostavno rollbackat sve što su dobili u zadnjih 5 dana i šta ja znam, dati im neki community ban na 2 tjedna, 3 tjedna, ne znam da li je godinu dana puno malo, ali isto tako njima su samo main accountovi banani, oni dalje mogu zarađivati, dalje mogu dobivati, dalje mogu gamblat, sad ne mogu slat trade offer i ne mogu prodavati. Da, to je. Ja i godinu dana samo tak da. Pa da, ali to je prvi put da je Valve nešto učinio, znači bilo je i prije bugova, bilo je i prije abuzovanja, ljudi su se znali teleportat, znali su sve te igrači plantat bombu i defuzat, svašta nešto bilo. Ovo je prvi put da je Valve odlučio i udario šakom na stol i rekao ne može. A mislim, ja ću samo reći, naravno da ne može kad im je market, kak se zove, bio expose na taj način, ajmo reći. Dobro, opet oni su, kada kažem, nisu na dobar način zaradili to što su zaradili, oni su, dok recimo ja i ti kad bi igrali zaradili bi recimo možda 40 zvjezdica, oni su mogli zaraditi 1000 i pokupovati sve stvari koje to i sam sruši cijenu. No, to da. Ili digni cijenu. Pa da, zato su i reagirali na ovo bili. Ali dobro, to je isto u redu. Kogod je možda preako, ja bi možda čak, da bi napravio tako, možda bi recimo stavio rollback svega i dao im neki community ban 2-3 tjedna da znaju šta su napravili. Ne bi im uopće dao da uđu u igricu, recimo oni dalje mogu igrati, oni dalje mogu tradat, oni dalje, to jest ne mogu tradat, mogu... Da, mogu dobivat skinove recimo, svejedno dobivaju dropove, imaju Armory Pass i tak dalje. Dalje mogu dobiti trade offere, tako da nije njima toliko content udaren ako na to mislimo, da ne mogu prodavati skinove, ali dalje mogu, dalje imaju secondary accountove na kojima imaju isto puno novaca koji na mainu.
To je. Ali pitanje je više, ako mogu Valve ovo napraviti za 2 dana, šta im toliko treba da naprave taj anti-cheat? To nećemo nikad znat. Znači ovo mogu u 2 dana podijeliti 17.000 banova, a ne mogu napraviti anti-cheat za čovjek koji se vrti po čitavoj mapi, on ne dobije cheat sljedećih 5 dana. Da. Ili uopće. Da. Da. A dobro, Hoćemo možemo biti na kopijum i nadat se, ne? Pa jednog dana. Jednog dana. A mislim da gledaš sljedeće godine Counter ima 26 turnira. Mislim, to nisu mali novci, to su veliki novci. Gledaš svaki dan, nije sada igrica nekom top igrači ili nešto, ali dalje imaju igrači, dalje imaju tradere i dalje imaju svaki tjedan dođe neko da uzme kutiju, znači dobivaju novac, ne znam šta im fali da naprave anti-cheat, ako ništa naprave kernel anti-cheat, da pitaju Faceit da im proda anti-cheat. Pa ako sam dobro shvatio, oni rade nanovo nekakav anti-cheat, tak da... Da, VAC 3.0. Oni rade preko AI-a, kao da AI bude taj koji će uzimati, gledati kako ljudi igraju i automatski banati. Ali to nikad nije dobro završilo, ali dobro, vidjet ćemo, možda nam pokažu da smo u krivu. Vidjet ćemo, čekat ćemo. I što onda, kad smo kod banova, što mislimo o streameru Asmongold-u? O, Asmongold. Za oni koji ne znaju, Asmongold to vam je poznati streamer koji je svoju karijeru započeo na World of Warcraftu. Imao je svakakve kontroverzije u povijesti. Postoje priče o njemu da živi u smeću i svašta nešto o tome. Ima ne znam toliko puno. Mid Canyon, zapravo, ako znate, YouTube animator koji portreja recimo neke slavne osobe, ali onak dosta glorified stilu i u jakom grotesknom smislu recimo. Ima i MrBeast je isto radio kao neka fora, Asmongold je isto prikazao da recimo živi u smeću. A Emiru je isto rekla da je smrdio, da nije mogla pored njega i on je isto nešto rekao da se tušira samo jednom tjedno, svašta nešto. Imamo pitanje. Da. Da li Valve treba napraviti neki treći osvar kao što Riot ima Vanguard? Pa to smo ja i Dodo već pričali, treba možda kernel anti-cheat. Kogod ljudi se boje tog kernela, ja mislim da je kernel nešto najbolje što se može dogoditi, ili recimo i Faceit ga koristi. Da. Ljudi se boje kernela da neće brikat PC, jer on je program koji ti cijeli tvoj PC kontrolira, znači on vidi sve što ti je upaljeno. Ljudi se boje privatnosti, to ja sve shvaćam, ali kernel anti-cheat do sad nije ništa pokazao loše. Po mom mišljenju, i u Valorantu je, i u LoLu je, i u Faceitu je, i recimo kad startaš Fortnite je easy anti-cheat, kad startaš šta još ima, koje još igrice imaju anti-cheat ovako? Kod ima svoj onaj, kak se zove, isto se zove anti-cheat, on ti isto kernel, on se starta u Steam. Ja nisam vidio nikakav problem sa kernel anti-cheatovima. Da, pa Valorant ga koristi, nije ništa problema bilo. Ja mislim da bi tako nešto, isto. Da, ako ga već Faceit ima i ako nemaju problema, mislim, nije tu da se ne može dogoditi cheateri. Ok, može se, u Valorantu koji ima Vanguard, bilo je prije par dana video da imaju 98% manje cheatera, znači u proteklih par mjeseci, znači 2% cheatera ako računamo na dnevno ima bar jedno 100.000 gameva, to je ništa. Tako da, kernel anti-cheat bi bio nešto dobro, ako bi već tako nešto radili, ja mislim da bi kernel anti-cheat bio najbolji. PC-e više nisu stari ko prije, svakako ne možeš imati Counter Strike 2, ne možeš igrati ako nemaš neki bolji PC, šta ti onda smeta taj kernel koji ti radi u pozadini? Po mom mišljenju. To ili malo više advanced, kako se zove? Zaboravio sam se kako se zove. Ne znam, u Counteru prije, u CSGO je bilo dobro, mislim bilo je tamo cheater, ali tamo je bio automatski detection, ako napraviš previše killova isto u sljedećih rundi, budeš legan, da, išao si na 100 skora, automatski dobiješ Overwatch. Da, iznad 45 killova bilo je da si na Overwatchu odmah. Da, i na 100 skora je bilo isto da si odmah u Overwatchu. Sad recimo nema ni tog Overwatcha. Mislim da kernel ne uzima previše, pošto Faceit sam imao, kako se zove, igrao sam, znači ako pričamo o starijem računalu koje sam tada imao, i igrao sam Siege na tome i znam da sam probao par puta Faceit,
Ako ja tada mislim da je bila 1050 Ti u pitanju, grafička, ako ja nisam bio osjetio performance drop tada, ne znam jer ga i danas uopće ima. Ja nisam isto ništa osjetio, igrao sam na laptopu i sve, ono, nije ništa sada se osjeti toliko puno. On samo radi u pozadini i gleda da ti nemaš nešto upaljeno što utječe na igricu koja ti je trenutno u full screenu. Da. Meni Venga radi i sada, ja ću upaliti recimo, ne znam, Rocket League, on radi, ali on ne gleda Rocket League, on gleda samo kad ja upalim Riotove igrice. Tako da on samo je tu, stoji kad ja ne radim to. Mislim da se ne mora imat bolji PC, ali stvar je da od strane perspektiva igra, da igre forsaju, da moraš imat bolje računalo mi je bez veze. Ajde, sad sve, i Valorant ide na Unreal Engine 5, sve oni idu na veću grafiku. To nije veća grafika. U redu je da ode na novi engine, jer će radit bolje, imat će u bolji, kako se to zove, bolje animacije, možda će se ljepše kretati igrica i tako dalje, to je u redu, no optimizacija je važan dio. Ako se ne budu potrudili za starije komponente da mogu isto ranat, tu dolazi do toga onda da računalo ili laptop ne mita requiremente. To je problem. No, sad većina igrica izlazi sa jačim, kaj kažem, system requirementsima i svime. Da. Makar ima igrica koje izađu imaju system requiremente koji od prije 10 godina što bi igrica imala. Da, ali ne bi AAA taka igrica izašla, to izađu ove indie, AA igrice, one još se drže toga da imaju slabiju performansu, recimo sve AAA igrice izlaze u najjačim performansama koje trenutno imaju. Ali uvijek imaš one minimum requirements. Da, minimum to da. Ali nije isto igrati igricu na minimum i na high, ako ćemo iskreno. Ali nema niko na high, ima samo recommended i ovo. Nema, preskupe grafičke. Čemo na Asmongold, Da. To sam krenuo pričati Asmongold, to vam je streamer koji je bio, znači, slabo dobio preko World of Warcrafta. Imao je prije svoju kontroverzi, treba spomenuti da je prije 7 godina isto tako imao kontroverzu koju je upao kada je rekao da je hurakan Katrina koji je prije 2005. ubio 1392 osobe i napravio štetu od 125 milijardi dolara trebao napraviti više jer je vidio svoje prijatelje koji su ga bulijali u školi sa istim majicama. Aha, zanimljivo. Ne znam ja kako je to on to mislio, ali to je rekao. To me zanima, samo malo da odgovorim na pitanje. Ja mislim da malo je nekonkretno što ne žele optimizirati. Imaju igrice koje optimiziraju, no opet dolazi isto i do stvari da ako je optimiziraju za starije komponente, koliko, ovisi im isto i koliko daleko ići. Jer recimo, ne znam, ako imamo 900 seriju, idemo se fokusirati na Nvidia da mi bude lakše. Znači imamo 900 seriju, 1000 seriju, 2000, 3000, 4000 serija grafičke. I sad je pitanje da li se isplati recimo ići za još ispod, recimo 800 verziju. Da, ali tu dođe do toga da isto tako igrice imaju svoje update-ove i prestaju s update-ovima za neke određene Windowse. Recimo, LoL više nema svoje, neće ažurirati za Windows 7. Da, ali Windows 7 je izgubila overall support od Windowsa. Da, ali sad recimo i Windows 8 prestaje, mislim 2025. U augustu 2025. isto prestaje sa radom. Znači, samim time ti moraš ići na Windows 10 koji opet ima svoje neke system requirements i od tada znači opet moraš imati PC koji je dobar za Windows 10. Da, to ne možeš sa GTX, ne znam, 660 imati Windows 10. Mislim, možeš, ali će ti biti jako choppy i sve ovoga. Nije zato primjerena ta grafička. Ali hoću sa sigurnošću reći da na Steamu se može provjeriti hardware igrača i mislim da bi se onako, dobro, osim možda AAA title, ali mislim da bi se trebalo uračunati malo u kalkulaciju igrica da se pogleda ipak koji se gear najviše koristi među igračima koji imaju, jer znam da sam bio čito da zapravo dosta još ljudi ima 20 seriju grafičkih recimo, a oni sad već announceuju 50. verziju kao. Ali kad gledamo cijene računara i cijene ovoga grafičkih, cijene toga su ošle u nebo. Zapravo su i ok, naspram pandemije je bilo baš grdo.
Ali Tad je da. bilo užas. Era, dobit ćeš tvoj odgovor. To je sad. Eto. Ali da. Ali Znači, eto, bilo je voli to- kontroverziju, kaže. Ha? Da, bilo je to oko Katrine i bilo je kada je rekao da zašto bi se on trebao prestati koristiti riječ R. Zato što, mislim, tu se i slažem s tim i ne slažem. Slažem se u sklopu toga da riječ retard, sad ću je reći, se može govoriti dok god je ne govoriš u hateful way. Kad je govoriš u hateful way, ok, onda je malo overpowered, a isto tako i nema zamjene za te riječi. Ali ova zadnja kontroverza što ga je pogodila, tu je dobio puno backlasha, dobio puno prijetnji i svega, tako da, eto, do će krenuti. No eto, ja mislim da se on malo zezno kako je predstavio svoj stav prema gledateljima. Dosta rigorozno i, možemo reći do neke mjere malo i agresivno. Rekao bio, u stvari svoj stav je iznio za Palestince uglavnom. Iznio je o tome što misli o njima i što bi možda, što ga možda i nije briga za to. Pa sad... Iznio je stav koji dosta ljudi vjeruje, ali ga izneo u krivom smislu. Da. Izneo je stav da, mislim, kao osoba koja ima veoma puno, koliko ima 3,5 miliona followera na Twitchu, on je osoba koja je uzor mladima. I on je rekao, u svom streamu je rekao da on ne žali za ljudima koji su umrli u Gazi, zato što su to ljudi koji u svom DNA i svojim zakonima imaju urođen genocid. I rekao je da za njima neće plakati, da su terrible people. I također je rekao da isto tako on poštuje Izrael, da brani Izrael pošto je ubio toliko ljudi i da recimo da Gaza, to jest da Palestina ima više oružja nego Izrael, ubili bi više ljudi jer oni ne biraju koga ubijaju. No, to je. Također je rekao da Palestinci dolaze iz inferior culture i da su užasni ljudi koji ubijaju za svoja vjerovanja i stoje protiv svega za šta zapadni svijet stoji. Nakon toga je dobio 2 tjedna ban na Twitchu. Da. Mislim, po meni, taj ban malo je možda došao do krivog izražaja ili parafriziranja prema mojem mišljenju. No, on je u stvarnosti, po meni barem, on je iznio svoje mišljenje bio. Tako je. Malo je to portreo, možemo reći, na malo krivi način, što vuče možda više na to da implicira možda da je Amerika u centru svijeta. Što ništa nije novo, Amerikanac priča kako je Amerika zakon. A živi u smeću. Tako da. Ali najzanimljivija mi je stvar što izneseno mišljenje danas u svijetu je više ko da se moraš braniti na sudu. Znači, ako tvoje mišljenje koje izneseš nije zadovoljilo većinu ili ti ga porotu, recimo, u sudu, tebi onda zagarantirana tvoja dalje kako se zove, budućnost. To mi je malo nepravno, zašto to, ako treba već biti free speech i imaš pravo na free speech, to se znalo već i prije da na Twitchu se baš i nema, zbog streamera koji više monitoraju svoj chat i do. Ali pogotovo u Americi, gdje je recimo free speech jedan od osnova njihovog zakona. Da. Gdje ne mogu biti procesuirani, niti mogu biti kažnjavani zbog svog mišljenja. I zbog njihove najbolje ikada rečenice, this is a free country. Yes. I u zadnjih 10 godina taj njihov zakon je postao jedna velika smijurija. Tamo ljudi se identificiraju kao borbeni helikopteri i žene se sa mikrovalnama, žene se sa kuhalima za rižu i to je postalo meni više smijurija nego išta drugo. Tamo više nema free speecha, tamo ako si vegetarijanac sam po sebi, odmah si, to jest ako si jedeš meso, odmah si uvrijedio vegetarijanci ako nisi ništa rekao. Ako si muško, ti si uvrijedio, zato što si muško uvrijedio si nekoga ko je dvospolac ili ko je neke treće to. Ako si bijel, uvrijedio si crnog samo zato što živiš. Isto tako i vice versa. Ali da,
on ima pravo na svoje mišljenje kao i svako od nas, jedini je problem što je možda Twitch njega kaznio, zato što on ima toliko veliki broj gledatelja i zato što je on kao jedan od uzora mladima. Možda je trebao malo drugčije to parafrizirati, ali recimo, puno ljudi to misli, puno ljudi to neće reći. Da. Evo, ne znam, Twitch streamer isto, pomjenom Gremlow, na primjer, on je iznio bio svoj stav prema Asmongold-u. On apsolutno niš drugo nije iznio, nego sam bio rekao i, kako zove, citiram, da Asmongold je razist, xenofob i voli lupati svoj američki exceptionalizam. American exceptionalism znači da je Amerika u centru svijeta uglavnom i da je Amerika top država, recimo, da ona je zaslužna za sve, recimo. Tako da niste znali. A xenofob, ako nekom slučaju nije poznato, vam je kada se bojite stranih, recimo, državljanina koji vam dođu u državu, recimo. Ali isto tako meni to nije pojmljivo, recimo Twitch je banao njega, a nije banao Hasana koji ima terorista doslovno na streamu. Double standards? Da, mislim ako se ne varam, nije li Hasan isto bio na ovom nekakvom talk show i branio Palestinu ili tak nešto? Pa, on ima svoje, recimo ovaj ima svoje, jednog banaju, jednog ne banaju, malo double standards. Da. Pa Hasan je Hasan, ali ako banaš jednog moraš banati drugog, di ti onda zero tolerance policy koji su rekli da su zbog toga su ga banali. Na Twitteru objavio da oni imaju zero tolerance policy na svakako xenofobiju i na svakako pozivanje na ubojstvo ili tako svašta. A mislim, to je istina, da, za xenofob, ali po meni Asmongold nije bio xenofob. On je state of fact koji je, možda je malo stereotipičan, ali mislim, kako se sve dešava u svijetu, ja mislim da to nije toliko daleko od istine, ali jer to sad znači da ako ja ne prihvatim nekog ko je malo s agresivnijom kulturom, ja sam odmah xenofob. Zato što ne želim, recimo, divljake u svojoj državi. Mislim, evo, mi nismo neki fanovi ovih Filipinaca, Nepalaca i to, ali mi nismo xenofobi. Nama oni strano tijelo tu državi koja nikad nije imala neku vrstu treće radne snage, jeftine radne snage. Mi smo uvijek bili Hrvati, Bosanci, Srbi, tu malo Mađara i to, znači bilo je jedno, kako da kažem, homogeno društvo. Dok recimo sad odjednom počeli dolaziti osobe s takve zemlje, nama je to čudno, mi nismo sad da smo mi protiv njih ili da neko to. Mi smo zapravo jako malo Njemcima, oni su oduvijek imali problem koliko se meni čini sa Turcima. Ne, mi smo Njemcima jako dobri zato što Njemci nas poštuju, zato što smo mi osobe koje dođemo i radimo. I to ti mogu reći iz prve ruke, gdje sam pričao s puno ljudi, oni s nama nemaju probleme. Mi smo osobe koje se brzo prilagodimo njihovoj kulturi, znači isto smo oni su recimo protestanti, ali mi smo kršćani, znači nemamo nekakvih problema s njima. Tu smo u Europi, jezik nije toliko težak naučiti, mi se brzo uklopimo u njihovu kulturu i njihov običaj. Njihov običaj i naši običaji su veoma slični. Znači ti kad neko dođe recimo u Njemačku koji nije iz Europske unije, on mora ići 60 sati na tečaj jezika i na tečaj kulture. Znači učiti njihove običaje, učiti to. Mi recimo ne moramo, jer mi smo slična kultura kao njima. Oni nas poštuju zato što smo mi osobe koje dođemo i odmah radimo. Nama nema ne znam, zanovijetanja, vamo tam to nas ne. On dođe, radi, dobije plaću, njemu super. Tako sam ja doživio i tako sam čuo od puno Njemaca koji kažu da s Hrvatima nemaju problema. Nemaju recimo ni s Srbima, nemaju s Bosancima. Dok recimo Turci, tamo oni iz Pakistana i koliko sam ih vidio tamo, s njima uvijek ima problema. Kad se zadnji put vijestima vidjeli da je Hrvat nešto napravio u Njemačkoj? Silovo djevojčicu ili nešto? Nama to nije urođeno u genu. Mislim, uvijek ima kretena, uvijek ima budala. Nećemo se mi lagat, nije Hrvatska neka specijalna zemlja bez grijeha, bez ičega. Ali naši neki grijesi nisu na toliko velikoj skali ko recimo azilanti, ko recimo izbjeglice ili tako nešto. Moje mišljenje je viga. Mislim, sve se svodi na mišljenja, sad što više mišljenja to je u stvari bolje, da što više ima tih isprepletenih stvari da se više razumijemo, to je stvar više, a ne recimo misliti samo da si ti u pravu i biti ljut kad ti neko dokaže krivo i tako dalje. Ja sam uvijek osoba koja će prihvatiti drugo mišljenje. Ja ne volim jedino kad mi se mišljenje nabacuje u usta.
Pa dobro, To ne moram, mi je, ne moram recimo- ni ja primiti tuđe mišljenje, ali stvar je o tome što ja samo čut tuđe mišljenje mi već daje nekakvu sliku i razumijevanje drugih stvari. I to je to. Znači, biti okružen stalno s istim, recimo, Da, isto jest mišljenicima, ajmo reći u stvari otupiš nakon nekog vremena, jer svi Da, uvijek to- se to- slažu s tobom. Znači, ništa novo to ne je budeš yes nikad person. naučio. Yes person. Da. Kod njih je samo yes, nema no. Nema ovoga, meni samo ne volim toga mi neko stavlja mišljenje, recimo ne znam, ja sam jedem meso, ja dođem i meni neko govori ti moraš jest biljke, ne moram, ti ih jedi, ja tebi ne smetam, evo ti cijelo polje ako hoćeš slobodno, sadi si šta hoćeš, ali ti Da. nemoj mene dirat, ja ne idem kod tebe i ne bacam meso, ti recimo tam ti jedeš tofu, ne moraš ti meni to isto raditi, budimo ljudi jebot. Da. Ali da se vratimo na Asmongold-a. Imamo isto tako ovu, što je njegov chief operating officer rekao, za mnoge koji su čuli Zekove komentare, jezik koji je koristio namjerno ili ne izazvao istu dekomunizaciju koja je mučila njihove pretke, njihove bake i djedove, a u nekim slučajevima njihove obitelji danas. To je isti jezik koji se koristi za opravdavanje bezobzirnog nasilja, genocida, uništavanje našeg univerzalnog bratstva. To je isti jezik koji se koristi za odbacivanje videa palestinske žene i djeteta koji živi spaljuju kao cijenu rata. Comments. Ne znam. Njegov chief operating officer je također sin sirijskog izbjeglice. Mislim, može se povući neka poruka iz toga, isto tako ropstvo u Americi bi bilo jedna od velikih tema i od čega je bio građanski rat. Isto je bilo svega i svačega, ljudi su bili dehumanizirani, bili su doslovno svedeni na radnu snagu. Ako si bio rođen crn, bio si osuđen na to. Da. S obzirom, po meni danas čak to nije ništa drugčije. Jedno što sad, umjesto što imaš spremno jelo i dom, sad moraš plaćati za to. Tako da, ja ne vidim neku veliku razliku. Ne govorim to samo za crno stanovništvo, govorim i za bijelo isto recimo. Pa eto ti komunizam kad je bio. Eto. Imao si, nisi morao plaćati stan, imao si hranu po jako jeftinoj cijeni, imao si besplatnu vožnju, to je besplatni javni prijevoz, sad to sve imaš ali plaćaš. Čak je, dobro možda bi ja mogu biti u krivu, pošto tad nisam živio, ali meni je bilo rečeno da je navodno obrazovanje za vrijeme Juge bilo besplatno, recimo. To vjerojatno. Nisam ni ja živio, tako da ne mogu o tome. Da, neću se previše Da, a sad, Ena je pitala da li on dalje u OTQ. On je stepo down iz OTK-a. Njegov službeni račun je rekao da će se Hoyt, poznati kao Asmongold, povući sa svojih uloga u OTK-u i drugih povezanih tvrtki. Znači on je bio u OTK-u, bio je u Media, Home-u i još par njih. I također su objavili da OTK osuđuje sve oblika diskriminacije i nasilje i tako se ponašanje ne može tolerirati. Jučer navečer smo razgovarali sa Zekom i on će se povući od svojih uloga u OTK-u i naših pridruženih tvrtkama Starforge, Mythic i Mad Mushroom. Da li je to razumljivo da osoba koja napravi tako šta da mora stepa down? Pa mislim da on radi cijelog tog OTK-a u stvari step downo, da OTK ne dobije u stvari cijeli taj backlash isto, jer ono, kad ljudi krenu kao on je u OTK-u, u OTK-u ništa ne kao rade protiv njega i da ne bi OTK dobio možda backlash, možda je zato i step downo. Mislim da je zapravo više to napravio da spasi njih nego... Ali kad gledaš što je njegova tvrtka, on je napravio. Da li je to uopće razumno kao takvu osobu koja je njegova tvrtka da on stepuje down? Mislim, on je uložio sve u to, on je podigao dole i sad ti zbog jednog komentara moraš stepovat. On možda je step down, ali to ne znači da se on ne može vratit. Ako on je owner tvrtke, on praktički dalje ima neki share toga. To je jedno što je on možda step down ko CEO, jel da? Je CEO. Ko CEO, to ne znači da on sad to sve izgubio. Ali ja mislim da je primarno to napravljeno da se izbjegnu backlashovi za OTK zajednicu, ajmo tako reći. Tako da ono... Pa, tako isto je mora i Dr. Disrespect, on se povukao isto. Ja, da nema nekakve associates, znači samo je on u centru i možda je najbolje u stvari. Pa, on će dalje dobijati royalty od svega toga. A kad smo kod prihvaćanja tuđih mišljenja,
KSI ego povrijeđen nakon što mu fanovi kritizirali pjesmu. Na što on odgovara, citiramo: "These stupid fans leave trash comments on my new song, think they're ganking on me. You're not, it's not funny, it's boring, you're wasting your time." Što se ja slažem u potpunosti, mislim da je trošenje vremena u razumijevanje nekoga koji ima preveliki ego. Ja mislim, ljudi su uvijek tu da imaju svoje mišljenje i uvijek su tu ljudi koji hoće nekome zlo, uvijek neko nekome hoće što napravi, uništiti, znamo to i sami. Ok, znamo da postoje hejteri i supporteri, ali on je nazvao svoje fanove, znači to bi trebalo biti uglavnom ljudi koji većinom vole njegov content, njegove, ne znam, pjesme i tako dalje, ali on je sve svoje fanove nazvao da su smeće. To mi je malo onako awesome, znači u tom komentaru to bi značilo da i osoba koja je, ono, recimo, i ljudi koji vole pjesmu su sad trenutno proglašeni, ono, lošima. Ne znam, ja KSI-a znam jedno duže vrijeme, nisam ga nešto pratio sam ga, mislim vjerojatno neće znati, ali tad je bilo doba YouTube repa. Bio je tu KSI, bio je tu Kvadeka, bio je Crypt, Dax, to je sve bili ljudi koji sam slušao i koje sam pratio. U to vrijeme je bilo jako popularno biti diss trackovi, znači uvijek je bila diss track season i tu ti je kretalo. KSI se tada bifao sa Kvadekom, sa Cryptom, sa Dexom, tu je bilo svakakvih nekih allegationa da je svoju curu poslao na abortus, svašta je to nešto bilo i true i ništa true, to je bilo prije nekih 7-8 godina. Nakon toga se on maknio od tog svega, počeo sa sidemanima, on je jedno vrijeme i sa sidemanima bifo. On se stepao down od toga svega, tad je imao svoju dramu sa bratom, gdje jedan drugoga su disali i svašta nešto. Nisam nikad bio neki fan njegove glazbe, uvijek bi bila neka trash i šta ja znam. Ni ovu pjesmu nisam čuo dok mi nisi rekao da je poslušam. No, samo da znaš. I što sam vidio da opera skipa pjesmu čim je upališ i svašta nešto. Ne, sad, jel hejt prema pjesmi kako kažem, trebao ili nije trebao, to nije na meni da sudim svako. Mislim, ne treba nikome, on je uložio svoje vrijeme, uložio svoj novac, uložio svoje u tu pjesmu, ne treba neki hejt. Svako ima pravo na svoje mišljenje, imaš uvijek taj dislike button na YouTube-u. Ne moraš da slušaš pjesmu, ne treba ti, ne moraš da slušaš. Doslovno ne moraš upaliti nikad. Nikad, da. Ali sad da ideš na Twitter i da koluješ njega i da ga prozivaš, mislim, shvaćam zašto to ljudi, on je par tjedana prije toga imao tu dramu. Nikoga nije zapravo prozivao bio. On je u stvari postao ljut jer nakon što je pustio pjesmu i nakon što su komentari došli na YouTube i dok je došao ono dislike i like ratio, je ispalo da zapravo jako puno ljudi ne voli njegovu pjesmu. Da, ali isto tako to sve dolazi od toga zato što on ima svoj ongoing problem sa Dan DTM-om, dlančljivim njima. Ja ne znam sad je li je taj problem, ali mogu reći sigurno dok je bio prozivao Dan DTM-a, točnije za mali kontekst, izbacili su Logan i Mr. Beast su izbacili skupa Lunchly. Da budu konkurencija Lunchables. To su znači kutije u kojoj je Prime, u kojoj je čokoladice, u kojoj su neki krekeri, sir ili šta već bude. Da, ti kamioni isto, to je isto dobio puno hejta zato što je promovirao pjesmu puštajući kao force-ovo advertisement na ljude. Nije normalno da ja odem na radio i njegova pjesma, ja imam opciju da skipam pjesmu ili da ne skipam pjesmu, ovo je bilo forsano, znači on je išao kamionima i ti nisi mogao jedino da čepića staviš uši, znači slušao si tu pjesmu. Ja bi iskreno rekao, iz svoje perspektive kako to gledam, pošto je on bio, dok je Stan Tidjenom još bio u drami, je bio najavljivo tu pjesmu, on je čak i aktivno u Dan TDM-ovim replyvima ostavljao svoj onaj preview pjesme, ne znam kakav je bio preview, ja nisam znao za pjesmu dok nije izašla. Ja mislim da on probao napraviti dramu i onda izbaciti svoju pjesmu, jer drama daje jako puno, pregleda, jako puno ljudi se krene zanimati za to i mislio da će s time onda kada izbaci pjesmu, da će dobiti jako puno u stvari prometa preko toga. Ali kak je u stvari backfiralo to s Dan DTM-om, ja mislim da se to onda i namjerno odrazilo i na njegovu pjesmu, moguće da je i pjesma overall loša. Ali mislim da je on
veoma ljut jer njegov pothvat nije uspio, koji je trebao zapravo mu donijeti jako puno prometa. Ja mislim da mu je donijelo jako puno prometa, ali negativnog, što je njegovom krivicom. Dobro. Svaki, kako kažu, nema loše publiciteta. Da. Ali što je, meni je fascinantno u tom svemu bilo što je taj Trippie Redd, što je s njim napravio pjesmu, čak nije htio pristati na pjesmu ako pjesma ne dobije određeni broj pregleda. Da. Znači, toliko je on, mislim, KSI nije osoba koja je strana drami, on je imao jako puno drame, jako puno i s tim Logan Paulom i svega šta je bilo i pjesama, ko ne zna može pogledat pjesme i svašta što je se dogodilo. Da. On je oduvijek bio neki u centru drame i možda je to njegovi personalitet, on tako to voli, isto, loš publicitet je publicitet i dalje. Tako da nikad nije bio stran drami, uvijek se volio sa drugim ljudima svađati sve, ja kažem, pratio sam kako je to bilo, šta je sve se događalo, znam točno šta se sve događalo. Sad, da li mu je trebalo ovo kada je u drami sa Dan DTM-om i njima da izbaci pjesmu, možda nije. Pa, mislim da je veći problem bio što je on guro tu pjesmu tamo do, znači... Gdje je drama, tu je KSI, to je istina. I zadnji put. Pa evo, ja inače ne gledam previše drama, ali meni je slučajno zapalo za oko bilo, pošto pratim Jacksepticeye, meni je jako fora osoba on. Gledam ga jako dugo ga gledam kako se promijenio kroz godine i sve to, ali on je meni slučajno zapao bio kad je reply, ne pratim baš DTDM-a, ali on je bio jedan od koji je branio DTDM-a, zapravo i najviše mi se čini. Zapalo mi je bilo što sam vidio da replya na neke stvari i slučajno sam bio uvučen u to jer me zanimalo malo, ajde. Mislim, Dan DTM je objavio na svom X-u, evo, quote, što se dogodilo u YouTube, čovječe, ne mogu više ništa ne reći, ovo je prodaja stvari i radi zarade jednostavno. Kako to koristi njihovim obožavateljima, ovo je prodavanje gluposti djeci koja ne znaju ništa drugo nego vjerovati ljudima koji im to prodaju, radi bolje. Meni u zadnje vrijeme, imam jednog, ajmo reći, youtubera koji se bavi jako kuhanjem, znači radi u restoranima i sve. Joshua nešto se zove, dobar kuhar. Da, jako fora. Ne znam jer je on, ali bio je još neko, bio je kao testirao taj Lunchly i čak i youtuber Umpavil je probao taj Lunchly i on kaže da dolazi recimo iz obitelji gdje se mora snalaziti za jest, ali rekao je da se mora snalaziti za jest i da ima opciju tog Lunchlya da jede, da bi radije snašao se s nečim drugim nego jeo taj Lunchly. Dakle, to sve govori od neke recimo perspektive od kud dolaziš, tako to. Mislim, ja ovako kažem, meni to nije problem što se napravi taj Lunchly. Mislim, i dalje imaš samo Lunchables, ok, malo nešto poremetiti planove Lunchables, smanjiti cijenu, dobra je kompeticija uvijek dobra. Meni je problem to što ti ljudi imaju toliko novaca i svu tvoju neku slavu su postigli preko tog YouTube-a. I ti si uzor toj djeci, recimo taj MrBeast ima koliko, blizu 200 miliona subscribera. Užasno puno, da. I ti izbaciš tako nešto da bi ti sebi punio još više novčanik. Neće neko kupit ko niko nije vidio MrBeasta, kupit će djeca koja su zaluđena MrBeastom, zaluđena Logan Paulom, zaluđena KSI-om, će kupit to i doći od druge reći mama kupi mi ovo je MrBeast. Da, i najgore od svega što znamo, znači MrBeast je izbacio svoju čokoladu koja je bila s manje šećera. Što kao ima koliko je, 5 sastojaka ili 3 sastojaka ima i umanjen udio šećera. I to zvuči super na papiru recimo, no on je u zadnjoj godini mi se čini da je promijenio omjer bio šećera i na kraju ti dolazi otprilike šećera koliko je oni Pokemon kolačići recimo na kraju. Zapravo dolazi na to kao promovira da je zdravo, no nije. O Primeu neću ni pričat, osobno sam probao, jako smeće, vodenasto sranje, probao sam crveni, eto da se zna za kontekst. Užasno slatko, okus je plain as fuck i ništa posebno, znači, naš kaj, pa bolje bi bilo da napravim cedevitu još dodam žlicu šećera unutra, fakat bi puno bolje bilo. Da li si ti kupio taj Prime sad zato što je to Logan Paul i KSI ili si kupio Prime zato što si htio ga probat ovako, ne znajući da je to njihovo? Ne, ja sam full aware bio čiji je Prime, no više me zanimalo jer svi govore kak je Prime bio dobar, kao to je dobro piće, to je najbolje piće skoro, malo influence od medije, uzeo sam jedan tek toliko da probam,
nisam imao nikakva očekivanja da ga probam, znači ono da mi se svidio, ok, šta sad, no ja to probao, me to užasno slatko bilo. Ali, sad recimo da nisi imao utjecaj od medija, znači da nisi znao da je to Prime, da je to tako nešto poznato, da li bi ga ikad kupio da znaš da je koliko? Ne, 10 eura. da nisam znao ali nisam ga toliko ni platio bio, ali dobro. A ne znam koliko je. Bio je platio sam ga 2 nešto eura tada u Lidlu kad je bio slučajno. Zapravo ga nisam kupio po onim velikim cijenama koje su ljudi pričali. Koktu za euro 20, litru i 25. Da. Da nisam nikad čuo za Prime, prvo bi mislio da je to neko energetsko piće, ono cheap, i ne bi ga nikad kupio u stvari, jer tak mi je izgledalo bilo. Dođem tamo do te boce, kao gledaš, izgleda kao neko energetsko cheap piće u plastičnoj boci, rekao ne bi to nikad kupio. Ali zbog medije sam ga htio probat. To je vidiš to. Koliko medija i njegovo ime, to je sloganovo i GSA-vo utječe, to je to što... A mislim nisu oni utjecali, mene više zanimalo od strane ljudi koji su tvrdili da je to dobro piće. Ali tako sad možemo povući tu paralelu na te lunch, samo zato što je tu Mr. Beast i zato što on ima veliki broj pratilaca, postoji puno ljudi koji će to htjeti probati samo zato što je on. A ne samo probat, nego definitivno će djeca odmah krenut. Jer to sam i primijetio već. Mr. Beast je postao onak extreme, znači oni, dobro KSI ne, ali Mr. Beast je dosta kids friendly channel i on sad izbaci izbaci onu čokoladu ili izbaci merch, izbaci ovaj Lunchable collaboration. Sva ta djeca će onako potezat roditelje za rukavi, onak mama ja bi od Mr. Beasta u majicu recimo, ja bi ovaj Lunchly kao probao, ovo je kao dobra alternativa ili neki vrag. Oni u stvari imaju jako velik utjecaj na djecu što se meni čini. To ti je isto u školi, da li bi prije nosio Adidas ili bi nosio Fila. To ti isto taj utjecaj koji jedna tvrtka ima na neko dijete. Normalna neka norma je, ako nemaš Adidas, nemaš novaca, nisi takav. Mislim, kako to loše zvuči, ali tako je. Ja sam bio isto tako i... Ja sam bio bez ikakvih marka, ali da. Uvijek ljudi koji su imali Nike su mislili da su bolji, a meni Adidas bio ljepši u svakom slučaju, tak da... Ja sam išao na pijacu, kupio 10 eura patike Adidas sa 4 crtice, bok te ne da, znači nije bio Adidas nego bio fake, bok. Bio je Adidas. Adidas to, a di sad? Nemaš iPhone-a, pa gle, kažu da ne možeš biti gay bez iPhone-a, pa sada. A ne znam, to kako ko hoće. Tako woke kultura da ako nemaš nešto nisi vrijedan i toliko bulijanja i svega imamo u svijetu samo zato što neko ne može ili ne može si priuštiti nešto što drugi imaju. Da. Postalo je tako. Da. Ja znam iz prve ruke. Pa i ja sad evo recimo nosim Adidas, nosim Nike, ali recimo kad sam bio u školi, moj otac je sam radio, nismo imali, ja i brat smo se škola, nismo imali baš novaca da imamo Adidas ili da imamo to, nosio sam što sam imao, jebi ga. Da se vratimo na ovo. Znači ja sam rekao što je da MDTM rekao, također iBallistic Squid je rekao, nitko od njih nije strastven prema zdravlju, prema fanovima, samo prema svojim novčanicima. A Zeltik je napisao, KSI, Logan, Mr. Paul čine da se sramim što se nazivam youtuberom. Njih troje su već milijarderi ili blizu toga i još uvijek odlučuju iskoristiti ogroman utjecaj koji imaju na djecu kako bi prodavali jeftina, ultra obrađena sranja. Znači slažemo se od toga da njihov utjecaj utječe na sale-ove i sve. Definitivno, mislim, kad je došao taj Prime, zapravo majority konsumera su bili zapravo djeca. To je jako nezdravo piće, ne mogu se sjetiti koliko, ali to ima užasno puno Ako ne, možda je više od Coca-Cola, ali pričamo da Coca-Cola je recimo gledamo na litrenu flašu, dok je Prime recimo samo u pol litre. Također je u Americi saznalo da Prime je sadržao 2 puta više olova nego što je dopušteno. To je... Da su krivo stavljali svoje stvari na etiketu što je kažnjivo po zakonu. 2 puta više nego što je dopušteno u Americi. Kako su to uspjeli izbjeći, ja stvarno ne znam. Ali istina je da American Health zakoni su nepostojeći. Tako da... A mislim, kakvi su zakoni tamo kad ti moraš onu cijepivo za diabetes, ono što uzaraš na EpiPen, moraš ga platiti $800, bok. Jedan taj, $800. Kod nas tu, mislim, nije sad da je naše zdravstvo nešto to super, ali ga bar ne moraš platiti, to je nešto što ti spašava život. Da ja razmišljam da li ja u džepu imam $800, da li će mi to spasiti život ili neće. Dobro, ali to je jedino ako imaš HZZO. Dobro, zapravo HZZO mjesečno nije jako
ono, ajmo reći skupo. 40 eura, tak nešto. Mjesečno je 9,29. Ja, onda sam Na nekoliko, ne znam koliko je sad mjeseci, znam da ja to plaćam sad, ali kao, recimo to ti užasno kao recimo spašava, ali kao na primjer 10, ajmo reći oko 10 eura je bolje naspram bok te jedno noćenje 800. Da, ako si imaš osiguranje, ali da, ali recimo koliko je njihovo osiguranje su isto užasno skupa mi se čini. I onda ako nemaš osiguranje gotov si ako završiš u bolnici. Da, recimo kod nas porođaj je jako, mislim nije sad jeftin, ali opet ono, nije kod njih za 5 dana porođaja $40,000, bok te ne da. $40,000 kupim kuću tu jebot. Da, i rok trajanja 1 godinu, isto to. A dobro, ali ti uvijek renew, kao, ono, ponove ti to svake godine onda, dok recimo ti ne želiš više. Također, Mr. Beast je odgovorio na ovu svu dramu i što se ja s njim malo slažem. A sad ću ti ja pročitat pa ću ti reći svoje isto. On je rekao, Lunchable se prodaju 100 miliona jedinica i nebrojni ljudi ga jedu. Naš cilj je ljudima dati bolju alternativu za vas. Naš obrok od puretine, na primjer, ima 80 kalorija manje, 60% manje šećera, više elektrolita, koristimo pravi sir, dok oni koriste proizvod sira. Kvalitetnije meso i tako dalje. Očito je zdravije jesti svježu piletinu i brokulu, ali ako neko namjerava jesti pripremljeni obrok kao što je ovaj, što milioni ljudi rade kroz obroke za ručak, onda mislim da je dati kvalitetniju verziju po približno istoj cijeni neto dobro i zašto smo pokrenuli Lunchly. Također dobijamo ekonomiju razmjera i možemo stvari dobivati jeftinije, samo ćemo poboljšavati proizvod sve više i više. To na papiru zvuči zapravo super. Ovo zvuči zapravo jako dobra stvar. Ako je istinito sve što je rečeno, to zapravo zvuči jako dobro, jer znam za originalni nisam znao dok nisam vidio da su oni izbacili, no zanima me kako, ok, imaju možda više elektrolita, to je vjerojatno Prime. Znači, ok, koriste pravi sir i ono, malo manje šećera i kalorije. Ali šta, dobi se čokolada, Prime i pripremljeno jelo. Bude ili oni krekeri ili bude uvijek nešto, bude različiti. Ali ja sam to odmah na početku rekao, nije meni problem taj Lunchly, to je jedna vrsta koja se natječe sa Lunchables. Lunchables trenutno u Americi nema nikoga da se natječe s njima, oni su uvijek bili jedan taj brand koji je uvijek imao takve neke asortimane i uvijek su ih ljudi kopirali. Ovako sad imaju nekog protiv kog se moraju boriti. Sad, koliko je to bolje, koliko je to lošije, uvijek je bolje da ti dođeš kod kuće, napraviš si kod kuće piletinu, napraviš si rižu ili nešto, uvijek je zdravije. To jako malo Amerikanaca u stvari radi. Iako sam čuo, pošto mi je sestrična u Americi, zapravo da si ljudi rade doma jest, ako imaš vremena naravno, zapravo bi jako puno uštedio. Ali dobro, sada i ne znam jer oni isto se bore trenutno s inflacijom za hranu, koji mi, ali kod njih je gore. Ali isto tako, odeš u McDonald's i kupiš 2 cheeseburgera ili 2 Big Maca ili dođeš kod kuće i kupiš mljeveno meso, kupiš ovo i na kraju će te izaći jeftinije. Trošiš vrijeme normalno, ali kad gledaš po zdraviju varijantu i jeftiniju varijantu uvijek je bolje kod kuće praviti. Ali što sam ja htio reći, meni ovo nije problem. Uvijek je dobro imati dvije opcije, znači ovdje si imao sam Lunchables, ovdje imaš drugu opciju. Koliko je to sad influencano njima, o tome smo već pričali, ali imaš opciju, znači ne moraš kupiti Lunchables, možeš kupiti Lunchly. Da. Imaš drugu opciju koja, ako ti se sviđa, uzmi. Nije samo da ti sad dođeš u trgovinu i sam stoji Lunchables, on je 6 eura i 6 eura uvijek. Dođe Lunchly, on je 4 eura, vidiš, mogu kupiti Lunchly. Da, imaš opciju. To je dobro, nema monopola i kompeticija. To je jako dobro uvijek. I ako oni kažu da će imaju ekonomiju kojom će dobivati stvari jeftinije, jer on se bavi svojim filantropskim radom, on ima one svoje kitchene što hrani, kak se kažu, homeless persons, možda će dobivati jeftinije, bit će pristupačnije više ljudi. Ništa nije dobro za kupca. Evo Starbucks, znam da ti ovo izvučem ako nisi to bio, znači kažu da naš obrok od puretine na primjer ima 80 kalorija manje i 60% šećera manje, više elektrolita, koristimo pravi sir, dok ovi drugi koriste proizvod od sira. Pa eto, kao, na papiru sam ja rekao, pošto nisam ulazio previše u to, jer to kod nas ni nema, ja bi i rado volio to probati da vidim zapravo je to dobro ili ne. Onda sam imati procesuirane sendviče, one što možeš kupiti. Ako znaš, recimo Plodine konzumane sendviče, one zapakirane u trokut. To ima i ovi Interspar kod mene. Da.
To imaš, to ti je recimo jedna vrsta iza toga, opet, bolje ti je kad bi ga napravio kod kuće, normalno. Ali zapravo moram priznat da ti naši su zapravo dosta svježi, moram priznat. Ja sam jednom bio jeo, zato kao dođem tamo, nisam stigao si napraviti jest, dobiš 2 sendviča u Trokutu za ne znam koliko je bilo, kune su tada bile. Ja to 89 uzo i bila. ne znam, čak mislim da i ovisi malo di živiš. A Da. imaš u American Store-u, ozbiljno. Ovaj, Ima American na ove u Vrbanima. Kad dođemo u Zagreb testiramo Lunchly. Pravimo stream. Zato Podcast kaj je, pravimo Lunchly. ak je ovaj American Store kaj je na Vrbanima, ja to mogu ići provjeriti onda. Sljedeći podcast ovoga pravimo Lunchly u Zagrebu. Realno. Pa dobro, vi tu dolazite, kad vi dolazite Velesam do Vrbana nije jako daleko. Ili to ili to ili ja mogu otići prije dolaska na info, ja mogu vama, kak se zove, slikat kaj ima, reći kaj hoćete i donesem. Probat ćemo. Ali došli smo side track, hoću da odgovorim šta su Logan, KSI i Mr. Beast odgovorili na tu svu dramu. Recimo Logan je odgovorio, reći ću vam sad se dogodilo youtuberima, proveli smo svoje živote stvarajući sadržaj i gradeći svoje robne marke, sad želimo graditi tvrtke. Ne govorite ništa kad se Lunchable suočio sa zabranom jer navodno sadrži olovo, ali kad stvorimo bolju verziju uzurali se, nemojte ga jesti onda. A KSI je odgovorio, nisam tip koji bježi od kritika, napravio sam toliko pogrešaka i toliko sam puta zabrljao. Ali nemojte to shvatiti ozbiljno, jer s Twitterom ima puno ljutnje i puno jadnih ljudi koji mrze svijet, mrze svoju situaciju, skaljaju se na ljudima poput youtubera ili slavnih osoba. Pa ne bih se iznenadio s Lunchly da ćemo dobiti nekog glupih ljudi na X-u koji će reći, o moj bože, sad pokušavaju travati djecu. Postoje trenuci kad se pitam zašto sam na Twitteru ili Redditu, tako je lako samo lisati, zapeti ove petlje i pitajući se što radim sa svojim životom, što sam učinio. Ti postaneš depresivan, ne želiš ništa učiniti, a onda prestaneš objavljivati, tajna je da nikad ne uzimaš stvari k srcu. I to je istina, uvijek će biti ljudi koji će bacat hejt lijevo desno, bilo stvarno pozitivno nešto ili bilo negativno, nije bitno. To ima ljudi koji stvarno su, ajmo reći, stvarno ljuti na cijeli svijet, možemo reći. Tako da to je, ali opet mislim da je malo teško reći da postoje ljudi koji mrze cijeli svijet i onda da je to malo veća skupina ljudi, pričamo koji se krenu slagat međusobno, mislim da to... Jebi ga, trebalo biti jučerašnji brz. Ali ja recimo ne vidim zašto bi ljudi to hejtali, oni su to napravili, ti imaš opciju, uzmi ne uzmi, probaj ne probaj. Da. Oni neće ništa izgubiti ako ti ne kupuješ, nigdje nisu oni napravili, mislim, možda jesu negdje rekli, ali nigdje ne piše da je to zdrava verzija, oni su rekli samo da prave bolju verziju, znači koja ima manje kalorija, manje toga. Ti isto tako imaš opciju, hoćeš uzeti, hoćeš probati, hoćeš nećeš, mi nismo probali, ne možemo reći, ali isto tako ako si jeo Lunchables, onda možeš jesti Lunchly, koji je recimo bolji. Ja nisam vidio još nijedan dokaz da je on lošiji, da je on lošija kvaliteta, da je lošiji za djecu, da sadrži nešto ne bi smio. Tako da, kogod ljudi vole mrziti zato što su to neki takvi ljudi i što su slavne osobe, ja ne vidim problem s njima da oni isto to probaju. Idu, ako ne uspije, ne uspije. Smo završili s ovom temu, idemo nadalje. Da, možemo još, možda potencijalno zadnju. Pošto me se zvalo na ručak, bomo bili možda još neku malu ubacimo. Imamo Ubisoft, imamo ove neke malo da... Ubisoft. Ove male sam prođem. Pali stokovi, ali ne i apsurdne ideje koje imaju, naravno, nikako. Apsurdne ideje da završe kod Ubisofta ne može. Eto, znamo kako vole ulagat u svoje stvari, pa može Cule dalje reći. Za one koji ne znam, Ubisoft to vam je francuski izdavač video igara, neke igre koje su njihove, Assassin's Creed, Driver, Far Cry, Prince of Persia, Tom Clancy's Watch Dogs. A u zadnjih mjesec dana su upali u veliki broj kontroverziji, prvenstveno s tim igricama koje su izbacile, koje nisu hitale svoj mark, koje nisu zaradile dovoljno novaca ko što su platile, pa onda sa njihovim data selovima, pa s padom dionica, pa s tim da se hoće vratiti na Steam. Ne znamo kako je vrijeme, tu isto tako postoji priča da će prodati Ubisoft, da Tencent je tu koji bi ga volio kupiti. Ovaj mjesec je za Ubisoft jako težak. Da, uglavnom malo light verzija
kako postoje, mislim, sve to skoro danas, ne samo launcheri, ali i stranice i takve stvari imaju ulogiranje preko različitih medija, no najzanimljivije je bilo što kod Ubisofta preko Facebook logina recimo, ili Mete, ajmo reći lakše da bude, stranica ima svoj publicly identifiable information. To je informacija koja bi trebala ostati samo za recimo usera, no prilikom logina Meta je spremao takve informacije na svoju platformu i pri time onda prikupljaju materijala za advertisement, znači ti se logiraš, uđeš u par igrica koje igraš, Meta spremi te informacije i onda prema tebi ide bolji targeted advertisement. Znači ne znam, upalio si Siege par dana već za redom, krenut ćeš dobivati više ne znam, možda Siege newslettera, povezane stvari, znači uglavnom da ti se što više može bolje reklama ubaciti na to. Navodno ima još par violationa koje nisam toliko upućen, ali su zakonom kažnjene, možda Cula ima više za reći. Da, to je zakon o zaštiti privatnosti iz 1988. godine, a koji je stvoren kako bi se spriječio pogrešno otkrivanje zapisa o najmu ili prodaje video zapisa. Zakon je kasnije izmijenjen 2013. kako bi se mrežama za streaming omogućio dijeljenje osobnih podataka, ali samo s Britana korisnika, što ovdje nije se tako dogodilo. Da. Tužba se je sada u procesu da bude kolektiv, znači da više ljudi tuži odjednom i vjerojatno će ići na njihov vrhovni sud. Tužbu su podnijeli Alex Rajoub i Trevor Lake s odvjetničkom tvrtkom Pfeiffer Wolf u sjevernom okrugu Kalifornije. Da, također traže suđenje i financijsku odštetu. Također žele da Ubisoft ukloni Pixel sa svoje web stranice. Pixel vam je taj program koji Meta koristi za svoje targetanje. Da uklone Pixel sa svoje stranice i traže pristanak, da u buduće bude pristanak korisnika za dijeljenje njihovih podataka. A cijene Ubisoftih dionica su pale zato što njihove igrice koje su zbacili, Skulls and Bones, Star Wars Outlaws, nisu uspjele postati komercijalni uspjeh. Također su Assassin's Creed Shadow su pomaknuli kad treba izaći i mijenjaju svoj poslovni model, tako da više nećete moći igrati Early Access igrice na njihovoj stranici, niti će biti ekskluzivno content za Ubisoft trgovinu, jer vraćaju se na Steam i više neće biti Early Accessa i nećete moći kupiti samo na Ubisoftu neke igrice, nego će mora biti svugdje. Mm-hmm. I također u novije vrijeme postoje neke priče da Tencent, to vam je kineska kompanija koja ima jako puno udjela i u LoLu i u PUBG-u, svugdje negdje imaju udjela, čak su i Trovo bili sudjelovali u njemu, želi da kupi Ubisoft. To je, u Kini je to druga najbogatija kompanija u cijeloj Kini. A sad je nešto... Ja znam Klada, ili sam ga vidio ili izašao ili nešto, ne znam, morat ću provjeriti, reći ću ti kasnije šta znam o tome, ali znam, ja sam isto čuo da nešto rade s tim remakeom. A onda, ovo kako su im stokovi pali, mislim, što očekivati od kompanije koja je prozvala gamere da imaju prevelike expectatione za igrice, nakon što su izbacili Outlaws. Ali dobro. To mi je dupli standard opet, recimo. Activision je bio optužen od koliko 8-9 djelatnika ženskog spola da su bili seksualno zlostavljani i njihove dionice su pale jako malo i vratile se, dok recimo Ubisoft zbog ovakvog nečega skoro pa izgubi kompaniju. A eto. Ako ode privatno, znači ako Tencent kupi, koja su očekivanja od Ubisofta? On više neće, znači to će biti kineska kompanija, šta će oni izbacivati? Opet Kina, Amerika, njihov stvar o tome ja moram reći da kao azijske igre zapravo hitaju jako dobro market. Uvijek su to. Ali... Recimo Stellars, koji je PS4 ekskluziv, ljudi su poludili. Prilično sam siguran da je Wukong azijski isto eksplodirao. Ljudi obožavaju igricu. Ne znam još par primjera da nađem. Ali recimo američko market ne voli kineske igrice. Ne bi baš rekao.
Pa imaju one svoje neke zahtjeve i svašta nešto sad. Da li, kako će to završiti se i kako to će biti, to je opet pitanje. Ubisoft još nije izdao ni jedno priopćenje u vezi ove tužbe. Tako da, možemo samo budemo imali čekati. bude bilo više informacija, reći ćemo. Sad, pošto bi ovo trebali provoditi kraju, možemo samo proći kroz ove neke male teme na brzinu. Da, nešto se dogodilo kroz par dana. Recimo, Kuwait je blokirao Call of Duty Black Ops 6. Samo nekoliko dana prije što je trebao izaći. Zabranio ih je, Activision će vratiti novac svima koje je kupio. Prednarudžbe su otkazane. Ali to je vjerojatno imalo veze s njegovim okruženjem, pošto je Black Ops 6 smješten u sredini 90-ih, usred Zaljevskog rata, koji je započeo kada je Irak napao Kuwait 2. kolovoza 90. A dosta promotivnog materijala također prikazuje svjetske vođe iz tog razdoblja, uključujući Bill Clintona, Margaret Thatcher, George Busha, Colin Powella i Saddama Husseina. Čekaj da se vratimo na jedan komentar, jebiš mi, ja sam skupljao, pa to je, samo je Kuwait banao, tako da ne brini se. Samo Kuwait. Znači ti ćeš u Hrvatskoj dalje moći nabaviti Black Ops 6, a kako se zove, možda američki market, Amerikanci igraju, naravno zato kaj nemojmo zaboraviti što se desilo američkoj kompaniji koja je napravila, bila onu igricu, kak se zvala, što je trebala biti za new gen ljude, ali je propala, zaboravio sam kak se igrica zove uopće. Potrošili su hrpu para i nije im uopće prošla, imali su all time high playere od 63, ja mislim, do 100, tak nešto, tak da. Možda. Da, ali to nije strano, to banjanje igrica u nekim određenim zemljama, recimo Wolfenstein je bio uvijek prvih par mjeseci bio banan u Njemačkoj zbog prikazivanja nacističkih simbola. Da, zato... I onda su oni stavljali one trokute i svašta nešto i uvijek je igrica bila izmijenjena. Recimo ja kad sam živio u Njemačkoj ja sam imao takvu igricu. Dan danas imam takvu. Znači gdje nema nacističkih simbola nego su neki drugčiji. Uvijek su bili banani prvi mjesec dana dok oni to otklone i onda su puštali. Tako da moguće da je u Kuwaitu promjene. Da, pa evo igrica Squad 44 ili Postscriptum, ne znam kako je neki znaju pod imenom, ali ima dva imena pa je sad malo to čudno. Imaš opciju igrat ko Axis ili opciju ko ovi... Atanta. Da. To je Allies. Allies ili Axis. I na primjer ta igrica je kompletno banana u Njemačkoj recimo. To znam zbog frenda, jer ne može igrat tu igricu. Zbog toga što se može igrat ko Axis. Zapravo nema ništa što je distinguished u toj igrici osim što možeš biti Axis recimo. Ali eto, i mislim nije to ništa novo, na primjer main difference u Valorantu. Ako imaš stock skinove po killu, mi vidimo lubanju dolje po killu. A recimo u Aziji je to skroz drugčije, oni imaju dva cross sworda. Da, isto ko. Uglavnom Kina ima taj zakon protiv lubanja. Zapravo ima par i skinova isto koji su u CS-u promijenjeni za Chinese market. Isto kao u LoLu isto je skinovi promijenjeni, imaju posebnu verziju League of Legends launchera koji se zove Perfect World. Da, Perfect World. Da. Sad možemo preći na Assassin's Creed Mirage, koji trenutno u ovom tjednu nije dobar. U prvom tjednu kada je izašao, najviše igrača što je imao je 6381. Za igricu koja je bila toliko hajpovana i toliko, kako da kažem, big news, na kraju imati samo 6000 igrača. Da li je to zbog cijene ili je to, možda igrica nije loša, nisam je probao. Ja. A ništa, DayZ kažu, prema grafikonu u kojoj igrače na Steam DB-u, uglavnom stranica u kojoj se može jako puno stvari provjeriti, DayZ je trenutno postigao novi najveći broj igrača svih vremena na Steamu. Dosegnuo je čak do 73.615 igrača. To što im nadmašuje prethodni vrhunac od 73.418. To je bilo postignuto u siječnju 2024. Pa eto, malo kasno pale, ali evo all time high. Eto, lijepo. Mislim, gledao sam igricu, nije loša, ali nije moja stvar baš. Sad taj broj, a Arma 4 je isto announcana. Vraćamo se u taj neki žanr tih igara, DayZ-a, Arme, koji su, kako da kažem, oni mogu puno igrača da sadrže taj neki nostalgički feel, izgleda da ljudi vole. Isto, nevezano za ovu temu, ali ove
strateške igre. Stormgate koji treba izaći. To su ovi kreatori od Starcrafta, Warcrafta i toga su došli napraviti igricu, tražili su $100,000 na GoFundMe, dobili su preko $1,000,000 i nešto tisuća, $1,000,000 i više da završe svoju igricu. Ljudi žele te neke stare igrice. Mislim, ja sam jedan od prvih, ja volim te strateške igrice, na njima sam odrastao. Da. Čekaj, pokušam pročitati ovo pitanje, ali mi ne ide. Mala policija, ali što misliš kad streamerka otvori OnlyFriend i što ako otvori Pa, mislim... Ja uvijek kažem za tu stvar, znači... pošto je to standard već posto se meni čini, znači ono... dobro, nisu sve takve, ali ono... Otvore OnlyFans recimo dobro i streamaju, to je nekak postao već standard, ali to je više stereotipično, nisu sve takve naravno. Ali ja previše u to ne ulazim jer nit koristim, nit imam ništa od toga, nema šanse da plaćam kad smo kod toga, ali hoću reći kao svaka čast ako ti zarađuješ, samo to, ali ako ti možeš zaraditi od svog tijela, svaka čast, ok, ja neću previše zabavljati u nos, ako ti zarađuješ od toga u redu, jest ono da je malo onak kao Bog te mazo zaradi, Bog te dve moje plaće, a slikala se 2 puta. Malo je to nekad ono discouraging možda, ali stvar o tome kao onak, to više dolazi do ono koliki ti je dignity. Tak da ono... Pa mislim, znamo svi koja je najstarija profesija u svijetu. Da. Koja je najbolje plaćena, tako da. Tako je. Pa svaki I to što Šnjubers kaže, slažem se u stvari. Ali da, zna se to. Koja je najstarija i najprofitabilnija bila. Kad smo gotova. Ko živi u šupi ovih zadnjih dana i nema pristup internetu, onda je propustio da je Elon Musk napokon predstavio svoj robotaksi. Znači, AI će nas napast. Sve ide prema tom filmu. Ako ste gledali onaj film di ovoga, ne znam kako se zove film, ali di on vozi se izda, auto ga vozi, dolazimo u to doba. Znači, na svom događaju robot. Da, održan u Kaliforniji, Musk je otkrio da je robot taksi srebrno-kremene boje i da nema volan i papučica za gas, umjesto toga koristi AI za navigaciju cestama i punjenje putem indukcije. Također je rekao da će 2027. biti uveden i da će koštati ispod $30,000. A također otkrio je i Robovan, to je veće autonomno vozilo za 20 ljudi i može se koristiti za transport robe. Inzistirao je da će automobil biti sigurniji, da će spasiti mnogo života i spriječiti povrede. I da je autonomni mobil 10 puta sigurniji od normalnog čovjeka. Također je najavio svog Tesla bota, kojeg ste isto mogli vidjeti u akciji, koji će raditi stvari počuvanja djeca, odlaska u kupovinu i posluživanja pića i to će koštati između $20-30,000. Taj robot je na tom događaju isto služio piće, plesao s ljudima, družio se i tako svašta. Tako da, vidjet ćemo šta Musk planira u budućnosti, ali on je rekao da će napraviti AI, ide u nekom smjeru. Znam da i Rimac je isto radi one taksije. Da, to tako da zanima. Ko će prvi završiti? Da. Ko će prvi završiti? Dobro, sumnjam da će možda Rimac izbaciti robote, makar ne bi me čudilo ako može. No Musk je više u tom ipak teritoriju, šta on, na čem što je izbacio te električne aute, radi rakete za SpaceX i evo sad je već krenuo sa AI-em, robotima. Tako da ono... Tako da, sljedeće godine će nam biti zanimljive, vidjet ćemo. Ko zna, možda ćemo biti Fallout 4, imat svog malog, kak se zvao on... Nešto R se zvao onaj robot, ne mogu se sjetiti. Da nas služi, da nam čuva dijete. Da. Da, prije, da. Ne znam kak se zove taj robot. Zaboravio sam kak se zove to, da. Imao ime jebenti. Ne znam jer je Ralph, ali sumnjam. Nije Ralph. Codsword, je. Codsword. U novim vijestima što je bilo, Nintendo opet tuži Palworld. Nakon prve propale tužbe, sad ih tuži ponovo. I to zato što krši patent franšize Pocket Monster koji je Nintendo napravio i valjda u njihovom novom DLC-u se spominje, to jest spominjali su jako slični karakteri sa Nintendom opet. Mislim. Tako da su ih u srijedu opet tražili zabranu protiv kršenja i naknadu štete na temelju toga što Palworld, igra koju je razvio, objavio tuženi, krši višestruka patentna prava. Gle, ja mislim da se baš ne može... Znači, možda da je isto bi mogli, ali mislim da na temelju sličnosti se ne može patent vući, jer tvoj patent vrijedi za proizvod koji izgleda
Tako i možda koji radi, ali mislim da na temelju sličnosti se baš to ne bi moglo tak raditi. Ali dobro, to Pa Nintendo je ipak tako, u pitanju. Pa isto tako je bilo tuženje Fortnite-a zbog plesova koji su izvedeni iz nekih medija i to i opet nisu dobili. Da, ali mislim da je Fortnite zapravo počeo kupovati licence za sve te stvari. Da, ali recimo onaj iz Princess Bel Aira, onaj Carlton, on ih je bio tužio i nije mogao dobiti zato što ples nije copyright. Da, ali zato muzika jako. To mi je malo čudno, ali da, eto. A zanima me zapravo onaj card shop simulator, šta imaš kao, znači kao market simulator sam što je sad imaš, prodaješ kartice, doslovno one pakete, zapravo izgledaju kao Pokemon one vrećice. Na TGC. Da, je meni, oprosti, ali kao, kogod je imalo pogledao jednom Pokemonu, zapravo te kartice jako vuču na Pokemon. Ja sam zapravo mislio da su to Pokemoni prvi put kad sam vidio. Tako da zanima me šta će s tim sad biti, hoće i to dobiti tužbu ili ne. Ja samo znam kad neka igrica izađe i bude popularna da ne treba puno da dođe neka kopija. Eto To je. ti Supermarket Simulator, par dana poslije, tjedana poslije izašao neka online. Znači čim nešto izađe što je popularno, ljudi sad nemaju ideje ili nešto, ali se vuku na taj trend. Floppy Bird kad je izašao, koliko igara je bilo na istu takvu foru. Na istu takvu foru. Čekaj, svi postavljaju Pokemon mod i onako da a vidiš, Pokemon mod, to bi isto moglo dobiti Su. Jer jednako je Pokemon mod od strane, kak se zove, Nintendo i ovoga, kak se zove? Pokemon Company. Pokemon Company, tak je. Jer Tužba to je je isto... podnesena u Tokiju, mislim Tokio je ipak tamo gdje Nintendo, možda i tokijski sid malo pogurne, vidjet ćemo. Jer ovo je bilo prije objavljeno u Kaliforniji ili negdje, a sad su u Tokiju to tužili. Vidjet ćemo šta će biti, ovo je druga tužba koju Nintendo radi u zadnjih godinu dana. Da. Ne, random je mogli bi. Realno, da. Jer mod community ne mora biti boundan, ali... Da, čisto sumnjam da je Nintendo ili The Pokemon Corporation zapravo. Ja voli opalit po njom, pa da, pa onaj meme kad je malac napravio Nintendo od cardboarda, došao Nintendo i suvali ga. Dobro, šala mala, ali znamo kakav je Nintendo kao kompanija. Za kraj imamo Denuvo. Za one koji ne znaju Denuvo vam je, ako ste ikad igrali igricu, imate anti-pirate software na njima, to vam je DRM. Znači DRM vam je kratica na svakoj igrici, to vam je Denuvo. Oni su ti koji stavljaju piratske zaštite od bilo čega, da se ne mogu piratizirati, da se ne mogu CD-ove piratizirati i to. Prekjučer su u stvari napravili Discord da bi se uspostavili kontakti s igračima. Su rekli da žele odgovoriti na često postavljena pitanja i malo pričati s ljudima, razbiti mitove, uključiti i one koji se odnose na utjecaj Denuva. U tom danu, 2 dana na Discord, ušlo je 2000 ljudi. Dobili su toliko hejta da su počeli pričati uvrede, upravitelji zajednica, optužili su ih za štetu potrošača, industriji kao i za smanjenju performansi. Jedan od korisnika je napisao da industrija igara umire zbog Denuva, nekoliko ljudi počelo otvoreno vrijeđati programere zbog piratstva, a također su poželjeli smrt njihovim kreatorima. Ajoj. Nakon toga vremena Denuvo upravitelji Discorda su ugasili ograničili mogućnost slanja poruka jer njihovo moderiranje je postalo preteško. Također poslušajte, također privremeno prestao izdavati pozivnice. Znači Discord je prestao pozivnice da daje. Menadžer i Science je rekao da će napraviti neke promjene na kanalu kako bi nastavili komunikaciju. Sljedeći dan Denuvo ponovno dopustio slanje poruka, novi članovi mogli su samo pisati u kanalu dobrodošlice gdje je omogućen spor način. Mislim... Se izboriti s valom poruka, neki igrači postavili su programima pitanje o sustavu protiv piratstva. Mislim, malo agresivno, baš smo životinje po pitanju toga, ali... Eto, ja nisam upućen ovo nikako bio, niti sam znao zapravo za ovu stvar u vezi piratstva, ali eto, sad me Cule malo uputio. Pa eto, Cule, šta ti misliš, zakva je takva reakcija ljudi bila uopće? Pa, ako ćemo iskreno, igrice su postale jako greedy. Za recimo Call of Duty Black Ops ćeš dati 60 eura, 70. a imaš
70 eura imat ćeš 7 sati kampanje. To nisu igrice kao prije kad su bile ja uzmem... 80? 80. Ok, sorry frajeru. Molim! To nisu igrice kao prije kad su bile recimo Witcher. Dobiješ ga, kupiš ga koliko je bio, 40 eura mislim. I dao si za DLC si dao 20 eura svaki. I imao si da igraš bar jednih 200 sati sigurno. I za takve igrice mi nikad nije bilo žao dat. Evo ti Cyberpunk, ti znaš koliko imaš u Cyberpunku da igraš, koliko si ga platio. Cyberpunk sam preorderao, ali čak i s preorderom nije, bio je 50 eura, to je bila 50 euro game. I koliko je DLC koštao? I DLC je bio 20 ili 30, zaboravio sam, moram priznat. 20 ili 30 je. Ali ajmo reći da je 30. I da li ti je to razumna cijena za ono što si dobio? Ono što sam dobio, mogli su, znači Cyberpunk je originalno bio dosta u lošem stanju, ali sad kad su sve, ajmo reći da su sve sad popravili. Base game je mogao biti 70 eura, DLC je mogao biti 40 eura, bez problema. Znači zadovoljan si s onim što si dobio? Da. Dok recimo sad kad gledaš igrice koje izađu, ima uvijek iznimke, recimo gledaj Wukong je dobar i takve sve igrice, ali recimo takve neke igrice koje su mainstream, platiš ih ko suvo zlato, a dobiješ samo par sati gameplaya, znači ne isplati se. Da. Stare igrice poput Fallouta, poput Witchera, poput Call of Duty 2, poput ne znam koje još igrice ima, Wolfenstein, koje su, znači imaš da igraš u njima i možeš igrati opet. Takve igrice ja ne vidim problem s tom cijenom, a kad mi stavi cijenu takvu, i onda imaš taj DRM, tu zaštitu, mislim, piratstvo postoji oduvijek, znači uvijek je, ja mogu sam reći da sam piratizirao puno igrica, ko i vjerojatno svako od nas. Jer ne vrijedi nekad platiti toliko cijenu igrice za nešto što ću igrat par sati. Da. Pa evo, možemo, kak se zove, uzet ću dva ova, recimo taj novi Ubisoftov Outlaws, Star Wars, recimo. Ne, ajmo Star Wars Outlaws, mislim, ako niste vidjeli, znači njihove eksplozije su exceptionally underwhelming, znači kao opće onako kako izgledaju recimo eksplozije, overall kako cijela igrica izgleda je rana. I ajmo uzeti neku igricu, ajmo uzeti namjerno malo stariju igricu i možda malo jednu od mojih favorita, Metal Gear Solid Revengeance recimo. Igrica je izašla 2013. godine i ovaj Outlaws je izašao 2024. Metal Gear Revengeance ima jedno 30 puta bolje visuals nego taj Outlaws recimo. Gle koja je razlika, 2013. 2024. i mi dalje, a oni tvrde da je Outlaws AAA igra recimo. Pa isto koji GTA 4 i GTA 5 comparison. GTA 4 zapravo bolje izgleda i bolje imaju neke stvari, eksplozije i tako nešto, nego recimo GTA 5 koji je izašao 5 godina kasnije. A igrica je starija. Ali, recimo uz ovo, ja nisam osoba koja promovira nasilje i te prijetnje smrći, to je kompanija koja je zaposlena od strane developera da stavi zaštitu, oni nisu tu ništa krivi, oni isto preživljavaju kao i svi drugi, oni stave tu zaštitu, to je njima posao, a sad ljudi su takvi pa hoće svašta, najbolje bi bilo kad bi igrice bile free, da oni nemaju nikakve zarade. A dobro, okej, da, mislim, hoću reći samo, ja personalno nisam igrao previše Call of Duty-a i jedino kad sam bio nabavio bio onaj novi Modern Warfare 2020, tak nešto, i nisam to kupio radi priče, nek sam radio multiplayera recimo, meni je bilo zabavno igrati to koliko sam igrao, nisam previše igrao i nisam platio bio punu cijenu, zapravo sam ga malo kasnije platio za nekih, bio je na popustu, čak na ovom Battle.netu. Ali eto, ali hoću reći samo kao iz moje perspektive, recimo ti svi novi Black Ops ili ajmo reći općenito Call of Duty, osim par ovih koji se malo razlikuju, ne znam, ovaj World War 2 recimo Call of Duty, on mi je bio zanimljiv jer je drugčiji, ali recimo kao ovi nekak mi se ponavljaju previše, mislim ja sam možda u krivu, ali to je iz moje perspektive i zato recimo mi je bez veze da te igrice izlaze stalno svake godine nova, to mi je stvar. No, dobro, ali DRM više nije toliko za PC-eve, oni su više za PlayStation, Xbox-ove, oni kupiš digitalnu, to jest fizičku verziju, tu ti je DRM, oni imaju tu zaštitu da ti ne možeš burnat PC, znači ne možeš burnat da, staviš CD i burn. Najbolja stvar na Balkanu, kaj znamo.
Nero. Ali oni su zbog toga više hejt uputili, jer ti onda moraš dat za toj physical copy, moraš dat novac, ti ne možeš recimo ko na PC-u krekovat. Dok recimo tamo moraš dat, ne možeš na PlayStationu krekovat, nema šanse. Jedino ga možeš burnat, ali ako ima DRM, jako je teško, to moraš imati svakakve neke softvere da bi ti skinio DRM. I shvaćam njihovu frustraciju, ali opet ti ljudi nisu ništa krivi. Recimo Postal, ne znam jesi čuo kad za Postal? Da, poznato mi je. Onaj čovjek u crnom odijelu što je piše po ljudima i svašta nešto. Njihovi kreatori su otvoreno rekli piratizirajte našu igricu. Nama ne treba, to što njihova igrica je bila postavljena na G2A i tražili su novac i svašta nešto, a nisu njima davali određene profite od toga. I oni su rekli evo vam link, evo vam mi ćemo uploadat na Pirate Bay, odavde skidajte, sasvim je free igrica, skidajte evo vam igrica. Sami su rekli skidajte koliko hoćete, nama ne fali. Pa mislim, da. Tako da. Hod se igra dok ima Rebirth i Snoop Dogg skin. Više nemamo tema, to je to jevate. Da, došli smo zapravo do kraja. Jedno ako imaš neka pitanja. Da, zapravo je solidno prošlo. Kako vam se sviđa podcast, da vi to nama recite, da li ovo uopće vrijedi pursuat ili ne vrijedi? Da, je vam bilo zanimljivo. Nama je ovo bio test stream. Da, više test run, da. Mi smo jučer do 5 ujutro tu radili teme i svašta nešto je bilo zanimljivo, kako ćemo to predstaviti. Ime smo promijenili, ako neko nije vidio, double click je od Sule, double click. Da. I sve se otvara na double click. Tako da... Pilot epizod, realno. To mi uploadamo na YouTube, stavimo subtitlove za neko ko ne zna hrvatski da može isto znati o čemu smo pričali. Pa to će mi trebati cijeli tjedan, ali dobro. Pa imaš automatski konfigurirane. Da zna hrvatski prevest. Da. Pa nije, mislim bilo je, šta smo stavili? Bilo je izvan ekrana. Izvan ekrana, da. Došli smo onak, kad smo razmišljali, kao onak double click nam je od neku došao. Da, ja sam rekao, bio sam streamo i rekao sam, mislim nije nešto izvan ekrana, idem gledat izvan ekrana, nije nešto tako što bi privuklo ljude. I ovaj tipuje dolar za kraj. Nije nešto što bi privuklo, onda smo mi pričali što bi mogli, ja sam gledao nešto na internetu, imali smo par nekih ideja i došli smo double clicka, od Sule, double click, sve su to na double click, nismo mi uvijek samo uz gaming vijesti, imamo i neke ove vijesti koje su zanimljive, AI, politika, svašta nešto. Aj više catchy, ajmo reći. Kuš kao double click, klikneš browser i otvoriti se i dođeš tu gledat. Primjer recimo, ne znam. Tak smo nekak. Da je catchy, a da ima još smisla recimo. Ništa ne znam da mi nećemo možda promijeniti u budućnosti, ali za sad je double click. Da. Mislim, ako vam se nije sviđalo, možete teme ostaviti, mi ćemo se potruditi naći neke teme koje vas zanimaju čak. Pa evo, i Dodo nije znao par tema, oni su jučer igrali... Pa nije, evo taj Denuvo recimo, Nintendo sam čuo, DayZ je fora za čut, ajmo reći, Assassin's Creed Mirage, nisam znao i kak se zove, da je Q-White blokirao. Da, ja sam bio jučer s njima malo nešto gledao, pisao, imam tu Word file o kojem sve se nešto radi, isto tako ima i on, da imamo neke guidelines o čemu pričamo i ima tu uvijek nešto sa strane, neko dobaci, uvijek nešto pričamo. Da. Mi smo očekivali 45 minuta, sat vremena podcasta, evo, sat i po. Idući podcast, pa s obzirom koliko ćemo, ajmo reći, zanimljivih tema. Isto tako može i Dodo i ja možemo na svom Discordu napraviti podcast sobu i vi možete neke teme staviti o kojem bi htjeli čuti. Da, koliko biste vi čak htjeli pričat možda. Iduću sumnjam. Subota, jedno se trebalo biti u subotu, je. Ne, ajmo ovako, znači da nema sljedeći put, reći ćemo više za vikend. Subota je mene jučer poklopila, ja sam tek jučer došao onak 5-6 doma, tak da... A ja u 8 igrao Clash, pa onda je bilo taman na knap, ne bi stigli. Opet nismo znali koliko će ovo trajati, sad imamo neko određeno vremensko razdoblje koje znamo da bi moglo trajati tu negdje plus minus. Da. Stavit ćemo neku sobu pa pišite teme, pa ćemo ovako isto, vidit ćemo šta se dogodi u sljedećem tjednu. Možemo opet nedjelju napraviti vi stavite teme koje bi htjeli. Mogu biti starije teme da mi pričamo, ali ne moraju biti nove. Nešto
čemu ste vi poznati, u čemu želite čuti više naše mišljenje. Stavit ćemo kod sebe, stavit ću ja kod sebe. To da ćemo na YouTube isto ovo. Mm, Jednog dana možemo imali svoj studio, ko zna je. da. Da ne budemo, isto tako možemo, imamo mi, Dodo je napravio, ovo je njegovo djelo, ovo što je napravio, također se neko može pridružiti, Njebrc, ko je rekao, Šnekec, Hopa, Scrub, vi ste svi rekli da možda se hoćete priključiti, ima tu mjesta za sve. Ima mjesto, da. Ovo sam damo vam ovoga Stream Together, ubacite kameru i to je to, možete s nama isto biti. Ne mora biti samo ja i Dodo, ima mjesta i za gostove, možemo 5 ljudi ubaciti u kol. Ja najjača. Da sam onak zna da zbog collisiona nemamo onak, ako smo Cule i ja recimo host co-host, znači još dvoje ljudi možemo primiti da onak nije preveliki collision na ekranu. Da. Kao ono, keep in mind samo. Ali kažem, ako neko želi, ako neko ima neku temu o kojoj bi volio pričati, uvijek možete slobodno se javiti dan, 2, 3 prije, jel mogu ja s vama u podcast, ja i to da ćemo odlučiti da li imamo već nekoga, da li su to teme za još nekoga. Ako nema, ako ima mjesta, slobodno. Snjebrac bi trebao doći u podcast. Snjebrac je Palworld entuzijast. Ako bude šta bilo od ovoj tužbi, on će da nam bude osoba koja zna o tome. Moram ja kamerove. Znači, bilo vam je dobro. Neću ja napo. Nisam ga upala mjesecima da... Zapravo je istina, ja sam zadnji gledao Šnjubrca dok je bio tek izašao. Da, igrao je sa streamerima, vidi se. A ja sam bio na tu, ja mislim da je onak 60 sati. Mogu bi ponovno upaliti taj Palworld. Ajde da i ovo napokon vidim, da šteta kaj kasniš. To je kokuš ili žabu umjesto mene, dobro. Pa ne, pa ti dođeš ovako, piše ti isto tako, ne moraš ti kameru paliti, dođeš u stream call i pitat će ti ovako će biti tvoja slika i bit će samo dole na X-čan i ništa više. Da. Ne mora kamera. Daj ti Šnjebrc, vidi za podcast. Nema nekog gosta sljedeći put. Šnjebrc, ako si zap neki Palworld, hit me up, ne? On je sad u Mario Kartu, koliko sam vidio. Da, a mislim, zapravo, dosta fora igra. Ali rekli smo i Chain Together da moramo igrati, rekli smo i... Da. Nikako da to pokrenemo. 38 sati, imam najviše od svih frendova, mi se čini. Koliko imaš u kompaniju? Jučer smo bok te 2 i nešto sata igrali. Ako nisu, možda oko 10 sati. Dogovor, pa ne, ja i Dodo smo pričali jedno već za Chain Together. 2,5 sata danas opet, jesi ti dobro? A svakako, a neće nikada kupiti 7 Days, to je problem. A nije moj cup of tea, tak da ono. Ja rokam spavanje. Imam ja server Šnjebrca, ali ono... Kao pogledam da vidim kaj se desi... I to je to. Tu imam dosta Discorda, jebate, imam Enin, imam svoj, tvoj, Lele, Happy, Šnjebrcov. Vidim se Discorda imam, ne sviram na sve doći. Imaš 11,5, pa dobro, ja sam rekao da imam oko 10, to je to. Dodo riješi anketu, koju opet anketu? Opet neko poslala. Opet novu. Jes barem skužila koja je moja zadnji put bila? Ne znam ni kaj je bilo, pitanje. Aha, ko je annoying i takve stvari. Mogli bi Dasmi sljedeći put zvat. Priča malo o counter sceni kako je bila na turniru.
A ono... Mislim da nije baš thrill bila, moram priznat. Da ne želim joj napraviti ono... Da priča zapravo je bilo ono, bez veze. A može svoje mišljenje dat, ne mora da ga skriva šta. Kako on mogu pričati o njoj, može i ona o njima. Dobro, pitat ćemo pa ćemo vidjet. Mislim, stavit ćemo teme svakako. Vidimo sad kako je išlo, nije problem. Sam ću reći da Dodo ima bolju pozadinu nego ja. A? Imaš bolju pozadinu nego ja, vidi prozor, vidi sve. Ajoj. Znači, ja sam mogu spojiti na laptopu, a tu odavde me gledaju svi, znači. Jedna dobra stvar je kaj... Ne znam koju stranu. Krevet mi je spreman, ak niš drugo. Ovo ostalo, tu mi neke jakne vise po prozoru. Kad gosti dolaze, pa se neko javi i kakve teme ćemo imat. Ne želim pozvat goste recimo i pričamo onak nekim temama, ja znam šta gost nema pojma. Ja znam da je ovoga skrab za politiku, da je uvijek za politiku. Ja on smo jednom na Discordu sjedili 4 sata pričajući o politici. Zagreb live, ma nema toga, to je laž. Teme rasizam, aj dobro. Hvala vam što ste bili, hvala vam što ste gledali, hvala vam što ste sudjelovali, hvala Culetu što je tu bio isto. A tebi također što smo pravio društvo. Da. Što smo napravili ovo što smo htjeli.